Size large. Kung medium kayo, pwede. Okay, good. Bulsa. 100 pesos, mga mami, dito manipis na sa atin, ah. Maganda yon, mga madam, maganda. Beads. Maybell Perez, yours na po. Next, mga madam, color black sando. Black sando, mahaba. Okay, XL. Size XL, pwede sa large. Cody Team, 50 pesos. Cody Team, 50 pesos. Bolsa, Mamel, DL, yours na po. Next, mga mami, ito parang unique lang. Ito po ay Sunday dress, pwede. Okay, hindi pambahay, Sunday dress will do. This one is ribbed makapal. A-line, wala po siyang bewang. Size large. Code Linggo. Code Linggo, 100 pesos. Parang Uniqlo to. Code Linggo. E.T. Mamel Rose, yours na. Ma'am, di siya visible po. Next, mga mami, cocktail dress. Small semi-med. Small semi-med. Cocktail, 50 pesos. Very Zara to. Small semi-med. Cocktail, 50 pesos. Linggo. Ma'am Alma P, yours na po. Next, mga mami, makapal. Another sexy dress in color black. Makapal to. Adjustable straps, mga mami. Small. To med. Small to med. Makapal, 100. Small to med. Makapal, 100, small to med. Ma'am Ann Gole, cocktail, yours na. Eto, small med, makapal. Makapal talaga to, mga mami. Kahit puti bra mo dito, pwede. Makapal. 50. Ma'am Ann, go layers na po. Next, mga mami. Color white, pansosyal na tita. Pansosyal na tita. Color white, mga mami. Working buttons, mga madam, adjustable waist. May garter ang sleeves, no pocket po. Walang bulsa. Walang bulsa. 34XL, code puti. 34XL, code puti. 100 pesos. Next, mga mami, duster ni mama. Size XL, parang duster to. Vintage dress ni mami. 34, 36XL, code vintage, 50 pesos. Hi, Ma'am Leia, visible ka po. Code vintage, 50 pesos. 34XL, pwede to sa 32. Adjustable ang waist. Puti. 1 million. Kasbe. Oh my God, malalaglag. Pas white, pas vintage, Ma'am Alma here. Yours na, Ma'am Alma. Next, mga mami, ito ba yung may tag ba? Okay, very Zara to. Pwedeng Sunday date. Sunday date. May tag pa to, mga madam. This one, bago pa. Okay, may shading to sa gilid. Very Zara. Adjustable straps.
Adjustable straps. Small semi-med food bago, 100 pesos. 24-26 bago. 1 million. 100 pesos. Next, mga mami. Lahat ng XL to, mga madam, ang laki niya. Ang laki niya. Color white. Meron siyang pink flower, working buttons. Short sleeves lang, may tali sa likod. Lahat ng XL. Code lahat. Code lahat. 100 pesos. Ma'am Ellen C., yours na po. Bago. Next, mga mami, self-tie, dress, and color white, adjustable ang bewang double lining. Self-tie. Kung magtali sa self. Okay. This is 34, 36, 38 XL. 34, 36, 38 XL. Code white. Code white. 100 pesos. Mamichi, lahat yours na. Self-tie and color white. Adjustable waist. 34, 36, 38 XL. Code white. Mamel, yours na double lining to. Double, triple, quadruple lining. Mga ate. Next, color brown, formal dressy brown. Formal. Na-flex ko na to. Sexy. Ganun siya. Size large, 30, 32. Code Mocha, 50 pesos. 30, 32, Mocha, 50. Mocha. Next, mga mami, galing sa gold to. Size XL, 34. Straight dress, mga mami. Brown yung top, may Chinese lock. Large, 32, XL, 34. Brown, 100. Brown, 100. Ay, may isa pa pala. Formal dress to. Mga mami. This one, formal. Ganda rin. Double lining. Walang bewang. Small to med. Code formal. Small to med, formal, 100 pesos. Mocha bells. Ma'am Zah, yours na. Code brown. Next, mga mami, cutesy ka lang dito. Okay, color yellow. Garter waist. Garter waist, small med pleated. Okay, code yellow, 50 pesos, small med.